Op besite. Tomke en Romke binne yn 'e tún. Tomke hat in ammerke yn 'e hân. Mei syn skepke docht er dêr wat sân yn. Dan skept er wat wetter út in bak en dat docht er troch it sân. Mei in stokje riert er alles troch elkoar. Wat makkesto, Tomke? Ik meitsje ferve. Ferve? Ja. Echte ferve? Ja. Mei dat wol fan Cornelia? Nee, it is net echte ferve, Romke. It is sabeareferve fan wetter en sân. Mar wat wolsto dan opfervje mei dy beareferve? Net beareferve, Romke. Sabeareferve. Ik, eh, ik wol it, eh, ik wol it hok opfervje. Hasto wol in kwast om mei te fervjen, Tomke? Ja, sjoch mar. In âlde kwast fan Cornelia, dy lei yn it hok. Romke sjocht hoe't Tomke ferve makket. It sân en it wetter wurdt blaps. Hiele weake blaps. Mei de kwast smart Tomke de blaps op de muorre. Mei ik ek helpe, Tomke? Nee, kin net. Ik ha net mear kwasten. Oh, mar ik wol ek sa graach fervje. Wat sjocht Romke sneu. Tomke is fijn oan it fervjen en hy net. Ynienen sjocht er nei syn sturtsje. Dat liket ek wol wat op in kwast. Tomke, ik kin wol mei myn sturt fervje. Ja, Romke, dat is in goed idee. No, doch dy sturt mar yn it ammerke. Eh, dan meisto de doar opfervje, goed? Oké. Romke docht de sturt yn 'e blaps. It fielt wol gek. En de sturt wurdt ek swier. Gau strykt er mei syn sturtsje op de muorre. No sit de blaps op it hok en net mear op syn sturt. Ja, Tomke, it wol goed. Moatst mar ris sjen. Ja. Prachtich! Wat meitsje we it hok moai, hè, Romke? Romke en Tomke dogge goed harren bêst. Alles komt ûnder de blaps. It hok, de doar en Tomke syn trui en syn broek. En Romke syn sturt, syn kop en syn poatsjes. Ynienen hearre se. Romke en Tomke, wol jim ek mei? Ik sil in bakje kofje by de buorfrou drinke. Tomke sjocht efkes nei Romke. By de buorfrou krije se altyd wat lekkers. In lolly of spekjes. Eh, ja, Cornelia, kom mar oan. Hy wol graach mei. En ik ek. Ik moat earst myn hannen noch waskje, Cornelia. Oh, ik gean fêst dy kant út, hear. Kom mar as jim klear binne. Tomke lit de kwast yn it ammerke falle. Dan giet er yn 'e hûs. Hy hâldt de hannen ûnder de kraan. Alle sân spielt derôf. Ja, sa. No bin ik wer skjin. Kom, Romke, gau nei de buorfrou ta. Romke en Tomke binne samar by buorfrou. It is mar in lyts eintsje rinnen. Sa, earst de skuon útdwaan. Do moatst dyn poatsjes feie, Romke. Oké. As se beiden klear binne, stappe se de keamer yn. Buorfrou en Cornelia sitte al op in stoel. No, jim meie wol op de bank sitte, Romke en Tomke. Romke springt daalk op 'e bank. Der falt sân op 'e bank. Dat komt út Romke syn hier. En as Tomke sitten giet, rûgelt der noch mear sân op 'e bank. Oh, Romke en Tomke, wêr komt dat sân wei? Jim meitsje de bank hielendal smoarch. No, hoe kin dat no? Ik ha de poatsjes hiel goed ôffage. En ik ha de smoarge skuon útdien. Oh, moatst ris nei dyn trui sjen, Tomke. Oh, en dyn broek. Dy sitte ûnder it sân. En Romke syn hier ek. Jim moat gau fan dy bank ôf gean. Wat ha jim dien? We ha it hok opferve. Ja, en ik ha de doar ferve. Mei myn sturt. It hok wurdt hiel moai. Mag jim my net mei sokke smoarge klean op besite? Oh, Kom mei, gau nei bûten ta. No is buorfrou har hûs hielendal smoarch. No, dat, dat falt wol wat ta. It is mar sân. Dat sûch ik mei de stofsûger sa wer op. Bûten moat Tomke de trui en de broek útdwaan. Cornelia slat it sân derút. En mei har hân faget se it sân út Romke syn hier. Sa, no binne jim teminsten wer wat skjinner. Meie we no wol by buorfrou yn 'e hûs, Cornelia? Wel, dat moat jim har sels mar freegje. En wat seit buorfrou dan? No. Kom der mar yn, hear. Yes! Ik ha it sân al opsûge. Gean mar gau sitten. Op 'e tafel stiet wat lekkers foar jim klear. Oh ja! En wat stiet der op 'e tafel? Chips foar Tomke. Oh ja! En hûnebrokjes foar Romke. Njam, njam, njam. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.